a falsch handelt. Ech mengen, si huet souguer gesot, an elo fänkt et scho bal un ridicule ze ginn, datt si beschëllegt, also si seet jo, si wär selwer Victime gewiescht vu Manipulatioun. A wa si sot jo, si wär manipuléiert gi vun enger Voyante. Vun enger Voyante. Also wann s du, wann s du dech wëlls bei mir esou verteidegen, fir ze soen, datt s du vun enger Hellseherin manipuléiert ginn ass, fir deene Suen iergendwéi ze ginn, wëll s de an enger Moment de faiblesse wors oder esou. Das, dat, dat, sorry, dat rechtfertegt fir mech kee Meter. Also gewannt wor wäert, ass mer och nach egal, sech mer, dann bass de net, da hues de déi Plaz net verdengt als Directrice financière fir eng esou eng grouss Entreprise, deet mer leed, dann. Da mar eppes aneschtes, mee net dat doten. An da muss een nach soen, okay, schéin a gutt, a well dat ass jo och dat, wat wichteg ass bei dëser Affär, komm mer soen, okay, hatt gouf vun enger Hellseherin manipuléiert, fein. Mee derno huet hatt souguer jo Dokumenter ge détouréiert, also hatt huet jo Saachen einfach, hatt huet jo selwer proaktiv dono dru geschafft, fir alles ze maachen, datt dat net soll erauskommen. An anscheinend krut hatt jo anscheinend och puer, mee dat muss, dat sinn jo gaang ze analyséieren, och hatt krut puer Kommissiounen vun deene Leit, well dat mat hinnen gehollef huet. Dat heescht, wann s de déi Saach scho mëss, da bass de jo automatesch derbäi. Mat oder, mat oder ouni Hellseherin. Dat heescht, dat heescht, an deem Aspect ass déi Persoun fir mech op alle Fall, mol kucke wat elo eraus wäert kommen, mee honnertprozenteg schëlleg, soe mer esou.